Lamet lamchung jutang jubat ki pachan jia phan lapen Karbi jutang song ki claim kedam ki messenger phan pura Karbi Cultural Society mate KCS Kangdang Amei mate joint extended meeting kohora kajirong hangpi Memorial Park mate mir birialong kapiman pon Lason si arkoi chiklo niphai ke thom arni ada por phai kresia por pen kohora kajirong hangpi mir birialong Karbi Cultural Society KCS joint extended meeting mate Kangdang Amei RD doklong pen ingni ponlo KCS tripia me phu humsing be pen me chari ponsi kajirong hangpia phan chikimo ponlo la pen KCS klembari mate kalita tuma phantame chikimo pon Lason si amri chinthong hamren dongkamukam rongkhang jengkha vothar langsu jirkindeng dipu manja dipu golf college singhason langpher phuloni havar kehat denarong Tikelangjun, Langhin, Langlokso Donsuri Chingri, Borjan, Nihang Donsuri, Arnam Langpi, Nilip Dwarbogri, Socheng Dhenta, Nagaon, Hojai, Umrangso, Murigaon, Kamrup, Biswanath, Meghalaya, Angjok, Haspati Pen, Chenglo, Kadukave, Thongkebrapli, Havarami Chetongsi, Kangdang Amei, Along, RDP Dun. Lason si non kirangji thangthang chiklo ni phai krep pho pen kreser kep ani an ingdeng phokebra hini Karbi Youth Festival surihini ra ingora throk kitalon ponchia hut jutanga klamate hithi kulat long hor ke air jorong le lapen ronga je kelang kidun arar tuma phan gari motor nam ennong de lapen an parta ingdeng phokebra hini Karbi Youth Festival surihini ra ingora throk kitalon ponahut havarame pen kachipatti ponje puthak lapen kapre RD doklong alam thi chingki che than ponno Mealong KCS Bidisar Chandra Singh Kro Tripi Meipu Humsing Be Chunbang Sunil Tongbi Lunsipo Chandrakanta Tirang Penchenglo KCS Tripi Amei Lapen Havara Mealong Meipu Chunbang Lapen Pinang An Man Peng Kedua Bangpu Bang Phia Tumchi Tong Dunsi RD Doklong Pen Joint Extended Meeting Mate Kangdang Amei Paman Pondo News Report Karbi Long Life